Ano? Usus! Ah! Oh! Ano? Ano, baby? Love na love ni mami yung baby. Maliit na yan eh. Ay, sus! Ay, sus na yan. Oh, sige, inat. Inat yung baby maliit. Tingin ka dito, mahal. Ay, naku naman yan. Galing nga. Galing tabingin ng baby ah. Ano? Ha? Ay, kita din pala. Ano? Ngiti-ngiti ka na. Bilis na. Ay, sila pakita pa yung dimple. Ngiti-ngiti ka na, baby maliit. Ay? Ay? Ngiti-ngiti ka na. Smile ka, baby. Smile yung baby. Maliit na yan. Smile yung baby. Ching, ding, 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 ding. Edi, smile na, baby. Smile na yan. Smile na. Ay, sus. Oh. Ayaw mo mag-smile. Ha? Ayaw mag-smile, baby? Ha? Ayaw mag-smile yung baby na yan? Puro inat lang? Oo. Ha? Baby maliit. Asus. Asus. Asus na yan. Antok-antok ang baby ko. Antok-antok yung mahal na yan. Yung mahal ni mami na yan. Antok-antok. Ano po? Asus na yan.